Assalamu alaikum, The Dragon's Den. Kumakaŋo ka bo meŋ bulu, wo lemu Kamara Ba. Ŋa a miira niŋ n maŋ ɲina, kabiriŋ n arta ɲiŋ forumoo to, siiɲaa kiliŋ doroŋ ne n diyaamuta, wo a si ke n ɲinata, n maŋ diyaamu. Bari niŋ n lafita feŋ wo feŋ ne loŋ na, n ka a lamoyi jaŋ ne, soko n Alpha Ba meŋ be ko Demba Konta. Niŋ i ye i lamoyi a la, a si i karandi kuu jamaa la, i be meŋ loŋ na i la bankoo to, aniŋ hani bankoo ye banta la, masha Allah. N be duwaa la fo Ala si a hakkiloo tu a bulu, a si meŋ fee, a si meŋ bulu jaŋ. Ɲiŋ audio ɲiŋ ŋa ɲiŋ meŋ click, meŋ keta PPP la party leader ti, walla secretary general, meŋ keta Keba Jallow ti. Ŋa a la appeal je, komi tooɲaa loŋ, n niŋ a la party maŋ ke kiliŋ ti. Aduŋ a ye a yitandi ko itelu be loo la i faŋ ye le. Baydi President Adama Barrow ye niŋ APRC niŋ party dantaŋ ne kafuta, munnu ye i faŋ fo ko saayiŋ itelu lemu kiliŋ ti, itelu le be ɲoo faasaa la. Aduŋ kabiriŋ wo kankulaaroo ke, tooɲaa loŋ, n maŋ itelu toomaŋ jee meŋ mu PPP ti. Wo daliiloo kamma n naata a je, a be kankulaaroolu ke la puru ko waraŋ ka yitandiri ke, ka kibaari futandi a la moolu ma. A ko mennu mu PPP ti puru i ye kafu noo ɲoo ma, ko i fanaŋ be parendiri ke la le, i be moolu londi la le, Gambia aniŋ dulaalu to taariŋ. A ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko a taata taamaŋ taamaŋ bankoo kaŋ ne, parendiroo bee be keriŋ ne. A ye ɲiŋ fanaŋ yitandi ko hani saayiŋ PPP le barakata, PPP le bambanta partiyolu bee ti. Nte maŋ balaŋ ko PPP le barakata, PPP le bambanta partiyo bee ti. But PPP la ɲaatonkoolu le barakantayaata partiyo bee ti. PPP la ɲaatonkoolu le lanfuta partiyolu bee ti. PPP mu traditional party le ti aniŋ NCP. Ɲinnu maŋ ɲaŋ na ke la parti ti, meŋ be ke la bulukono parti ti. Ɲinnu maŋ ɲaŋ na i faŋ duŋ na moo bulu, ka a fo moo le doroŋ, danko le doroŋ, ka a fo ko national development. I maŋ meŋ kotoo loŋ. N be kuma kiliŋ ne fo la jaŋ. PPP la ɲiŋ leader, député electionoo bi naa waatoo muŋ na, nte niŋ ɲiŋ siita, ŋa opportunity soto, n taata kulliyo la dulaa le to. N niŋ a benta jee. Aduŋ n maŋ horomantayaa tiliŋ a la, n maŋ horomantayaa tiliŋ n na. N kaccaata very deeply, bari kuu le ka kuu fintindi. Wo tumoo, n be moo noo le miŋ kaŋ. Ɲiŋ moo niŋ miŋ dulaa to. Niŋ i ye ɲiŋ frustrationoo yitandi ko, ate hani saayiŋ ate maŋ moo londi noo. Ate lafita nuŋ puru President Barrow si moo fula dii a la. A ko, Banjul, because wo tumaa la deputy party leader meŋ keta Mohamed Ndao ti, wo le bi jee. Aniŋ Brikama Ba End, a lafita puru ka moo londi wo to. Aniŋ President Barrow, a ko taa niŋ naa, kunuŋ ko n bi jee, kunuŋ ko kooba n bi jee, kunuŋ n bi jee. But President Barrow maŋ, I think it's not good for me. A daa ye ɲiŋ fo wo luŋo. A ko President Adama Barrow, a ko a ye ko fo i lafita n na partiyo le faa la baŋ? A ko a ye hani. A ko a ye bari n si palaasi kiliŋ dammaŋ ne dii noo i la. Kabiriŋ a ye wo fo, wo le Mohamed Ndao ti, because Mohamed Ndao was a sitting National Assembly member for PPP at Banjul. Nte wo le to n ko a ye ko, Honorable, n ko a ye it's a big disgrace. N ko a ye PPP mu parti siifaa meŋ ti, wo la leader ka diyaamu teŋ. It means party, PPP did not even have a leader. N ko a ye it's not ordinary PPP talking to us here right now. It is PPP Secretary General and their party leader talking to us right now. N ko this is disheartening and it's too frustrating and disappointing. N ko PPP, hani a sara i maŋ moo soto, PPP ɲanta le ka loo ka a je ko PPP too ye baluu. PPP ye a loŋ ka a fo ko itelu le ye ɲiŋ bankoo bondi, ka a bondi tubaaboolu bulu ka a dii moolu la. Woto hani i maŋ tara mansakundaa, itelu ɲanta ka ke the mouthpiece of people, ka a yitandi moolu la daliiloo miŋ ye a tinna itelu ye independent ɲiniŋ, i ye independent soto. Komi, n ka example, n ko a ye PAIGC be ɲaamiŋ Guinea Bissau. Whether they are in throne or not, they remain functioning. Ka a je ko, ite partiyo miŋ be siiriŋ, you know, they will always account you. Because i ye i la life le put ka wo bankoo bondi. Woto niŋ ite fanaŋ, Jawara ɲolu niŋ minnu be denta nuŋ ka PPP marandi ɲiŋ bankoo, ka Gambia bondi noo tubaaboolu bulu ka a naati. Wolu la ŋaniyoo le ɲanta continue la, wo le mu PPP la agenda ti. Moo mundinkoo be wo agenda niŋ wo waali ɲoo ye a la, maamiŋ ite maarii niŋ ite ɲonta la. A ko ɲiŋ noo, i ye a loŋ partiyo ɲiŋ maŋ kodoo soto, n ka meŋ fo ali ye teŋ, ɲiŋ meŋ bota diyaamoo la saayiŋ saayiŋ, Keba Jallow faŋ party secretary general, wallahi, billahi, tallaahi, nallaahi. A si ke a te ɲina de. A ko, i ye a loŋ patiyo ɲiŋ maŋ fenkoo soto, maŋ kodoo soto. And we cannot sponsor. Yoo, niŋ saayiŋ teŋ, ntelu fanaŋ ko m be fenke la teŋ, hani Mohamed Ndao faŋo, president te a sponsor la. Wo le to n naata a fo n ko tooɲaa, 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 United Democratic Party loŋ patiyo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. N ko jee, a political party's leader, wo le ka diyaamu teŋ. Only one candidate faŋo, itelu te wo sponsor noo la. Niŋ bii wolu ko itelu ka taa moo le londi chairman yaa niŋ feŋo mu politiki kumoolu la. I lafita le pour Adama Barrow si kumandi naŋ. A naata a fo koteŋ. A ko n ɲe ko i ye a loŋ a maŋ ɲiŋ minister palaasoolu bee, a maŋ i talaa foloo. Yoo, a maŋ palaasoolu fenke foloo. Nte ko m be complain na. A si ke n te naa palaasi soto la. Billahi, wallahi, tallahi, a ye ɲiŋ ne fo. Kuu fula miŋ kummaayaata jee. N na patiyo maŋ kodoo soto pour ka n na candidateolu sponsor, ate le ɲanta n sponsor la. Niŋ ntelu ko m be balaŋ na a bulu ka taa, n te n na candidateolu sponsor noo la député election. Aniŋ fulanjaŋo, president maŋ a la cabinetoo bee baŋ. So niŋ ntelu ko m bi naa complain na, a si ke, waraŋ ambassadorolu yaa. Niŋ ntelu ko m bi naa complain na, ntelu te naa palaasoolu soto noo la. Kebba Jallow of all PPP, miŋ be diyaamu kaŋ bii. N maŋ tara ɲiŋ fo kaŋ pour ka a dooyaa waraŋ ka a faniyandi or whatever. The facts, n ka wo le yitandi. Ko Gambiyankoolu ɲanta i faŋ kalamuta la le ko niŋ pati tiyolu doolu ko i be ke la marchandise ti, wo marchandise maŋ naa saŋ, i ka naa a fo i be muru la atelu kaŋ, atelu Gambiya diŋolu. Atelu Gambiya diŋolu ɲanta muŋ ne je la wo to? Ali ɲanta muŋ ne fahaamu la wo to? Niŋ meŋ ye palaasoo ɲiniŋ, a maŋ a soto noo, a ye ite bula, a ye atelu use, ko ate ka palaasoo le ɲiniŋ a kuŋo ye. Gambia, atelu be ɲaameŋ na waati jumaa le? Gambia, waati jumaa le atelu be a loŋ na ko tooɲaa tooɲaa ɲiŋ political party muŋ be ko United Democratic Party ɲoŋo, wo le ye Gambia suula, wo le ye Gambiyankoolu la haajoo soto, wo le diyaamuta Gambia kuwo la? Waati jumaa le atelu be a je la? Bari niŋ muŋ ye patindiŋ loo, i maŋ a je hani Adama Barrow faŋo maŋ laa political party la niŋ minnu be ɲoo kaŋ. I maŋ a je. A ye muŋ ne fo a la kumoo kono, n na vice president o la saŋo la koolaa? A ko, a laata ɲiŋ vice president o la le, ɲiŋ miŋ banta, Alieu Badara, Ala maa kafari neema ke a ye, Ala maa alajanna kallankeo miŋ ye a loŋ ko wo le kallankeyaata, Ala maa Mansa Talla ye wo dii a la. Ala maa Ala ye a junuboolu kafari. A ko, a te moo ke la vice president o miŋ ɲaa be tara la looriŋ a la palaasoo kaŋ. A te moo ke la vice president o miŋ be tara la dookuwo ke la pour ka ate la palaasoo soto. A ko kaatu ɲiŋ vice president o ɲiŋ miŋ banta teŋ, a ko ɲiŋ ka dookuwo ke ate le ye aniŋ a la bankoo. A ko ɲiŋ vice president o ɲoŋo sotoo maŋ diyaa. He, wo mu nendiri baa le ti de. Niŋ wo ɲoŋo sotoo maŋ diyaa, minnu bee be a kuŋ, President Barrow ye wolu bee karaŋ ne de, a ye i bee fahaamu le de. A ye a loŋ ne i be muŋ ne to de. Bari n si miŋ yitandi jaŋ doroŋ, wo lemu ali a fo PPP koolu ye ko, ali taa United Democratic Party la moolu nooma. APRC wo, NRP niŋ NPP ye kafoo meŋ form, jamfaa kafoo dammaŋ ne mu. I maŋ a je a la kumakaŋo la a ka meŋ fo. Jamfaa kafoo koolaa fendiŋ teŋ. Ali ŋa n je. Bari ŋa a je le ko local government, ntelu la moolu tarata daameŋ, ɲiŋ sanji 4 tambilaa. Wo le to moolu naata naa loo, ye a fo local government, waraŋ chairman yaa, waraŋ mayor yaa, waraŋ councilor yaa, ye a fo wolu nafaa mu ɲiŋ ne ti. Ntelu le ŋa wo waaɲaari bankoo kaŋ. Woto United Democratic Party, feŋ wo feŋ niŋ be ke la tooɲaa ti ɲiŋ bankoo kaŋ, i be wo le yitandi la. Feŋ wo feŋ niŋ i ye a loŋ ka a fo ko wolu bankoo moolu ɲanta bo la meŋ kalama dookuwo koto, i be wo le taamandiri buloolu ke la. Kebba Jallow faŋ, fo ate faŋo nene maŋ ke jaŋ mayor ti. A ye muŋ ne bondi Kanifenkoolu kaŋ jaŋ? Woto, n si miŋ yitandi ali la wo le ɲiŋ ti ko, PPP mu baraka pati baa le ti. Bari minnu ye a ɲaatonkayaa, wolu maŋ baraka. N be meŋ fo la ali ye doroŋ, ali a baraka doroŋ, fo waati doo. Bari United Democratic Party la candidateolu, ali ye kartewolu dii wolu la, ali ye i dahaa.